USA-p præsidentiata Donald Trumpip nunatsinnik soqutiginninnera unnuk manna qitiutillugu sammissavarput. Partiit siulittaasui ippassaani isummersortereeratsigit unnuk manna immikkut aamma pulaartoqarpugut, tamatumuuna immikkut ilisimasalinnik pulaartoqaratta. Isiginnaarluarisi, tusarnaarluarisilu. Maani aallakaatitsivimmi pulaartorivagut ICC-p siulittaasua kiisalu nunatta iliuuseqarsinnaanera sunniuteqarsinnaaneralu pillugit ph.d.-lik Sara Olsvig. Naalakkersuisuusimasoq inuiaqatigiillu ingerlaasiat pillugu malinnaasoq Paaviaaraq Heilmann. Tusagassiortoq Inatsisartunilu ilaasortaasimasoq Sofia Geisler. Kiisalu Namminersorlutik Oqartussani immikkut siunnersortaasimasoq kiisalu sillimaniarnermut politikkikkut ingerlatsineq pillugu ph.d.-liortoq Hans Peder Kirkegaard, tamassi tikilluaritsi. Qujanaq. Qujan. Apeqqut siulleq imaappoq: Aqqutit eqqortut. Oqaatsit taakku tassaapput USA, Danmarki nunarpullu pillugit oqallinnermi Naalakkersuisut siulittaasuata Jens Frederik Nielsenip uteqattaartagai. Taakkuuku qanoq paasisassat, uanngaanniit aallartikkutta Sara Olsvig, illit qanoq paasivigit taakku? Tassa soorunami pineqartoq tassaavoq nunat tamalaat akornanni isumaqatigiissutit malillugit diplomati, tassalu naalagaaffiit akornanni oqaloqatigeeriaatsit, suleqatigeeriaatsillu isumaqatigiissutaasimasut atorlugit, aallartitat naalagaaffiup pisortatigoortumik aallartitarisai sinniisorisailu aqqutigalugit oqaloqatigiittarnissat tassani pisimassavai. Soorunami kisianni ullutsinni aqqutit sorpassuusinnaapput, soorlu inalunngilarput qarasaasiatigut social mediat atorneqartarput aamma pisortatigut ilaatigut. Taamaammallu taanna apeqqut immaqa erseqqissanngikkaanni tigussaasunngortillugulu nalornisitsisinnaavoq sunarpiaq pineqarnersoq. Kisianni uani Naalakkersuisut siulittaasuata oqaasiini taannarpiaq pineqarsimassasoq uanga naatsorsuutigivara. Qanoq kimittutigisarpa tamakkua soorlu aqqutit eqqortut atornerit? Tassa ukiorparparujussuarni ingammik sorsunnersuup aappaata naaneraninngaanniit naalagaaffiit peqatigiit pilersinneqarnerisigut naalagaaffiillu akornanni tamakkua aqqutit pilersinneqarnerisa kingorna imaluunniit tigussaasunngornerullugit aammalu isumaqatigiissusiorfigalugit qanoq periuseqarfigissanerlugit, aalajangersakkanik aamma isumaqatigiissuteqareernerup kingorna, iluaqutaarujussuarnikuusutut taasariaqarput. Tassami taakkuupput sorsunnersuit amerlasuut soorunami sorsunnersuartut taaneqanngikkaluarlutik kisianni ukiut hunnorujulikkaat amerlasuut sorsunnerpassuaqareerluni marlunnillu sorsunnersuaqareersimatillugu atorlugit sorsunnerit taama ittut unitsinneqartut. Massakkut soorunami sorsuttoqarpoq aamma nunarsuatsinni, kisianni taamaakkaluartoq diplomati qimannagu, suleqatigeeriaaseqarnissamik nunarsuarmi nunatta tamangajaaviisa isumaqatigiissuteqartutut nipeqarput. Taamaammallu taanna ila aqqutit eqqortut diplomatiilu atorneqarnissaa kialuunniit aamma nunatsinniit akisussaaffimmi sumilluunniit tigummisaqaraanni tunuarterfigalugulusoq nipeqarfigissanngikkaa massakkoqqissaaq pingaaruteqarpoq. Paaviaaraq Heilmann, apeqqut aamma ilinnut taanna ingerlatikkusuppara, aqqutit eqqortut illit qanoq isumaqarfigivit? Tassa Sara Olsvigip eqqartugai tassa taakkorpiaapput. Kisianni aamma piareersarnissinni takusara una imatut paasivara aamma inuiaat taakkua piffissaq sivitsulersoq tusartaleraat aqqutit eqqortut. Piareersartarsimassappummi soorunami Naalakkersuisut, kisianni aamma ilimaginngilara piareersarneq taakku oqaaseqatigiit marlunnik oqaasertallit kisiat tunngavigalugit inerniliisarsimassasut, taamaattumik inerniliinerat piareersarnerminnut saqqummernissaminni annertunerusunngorlugu silinninngorlugu, allanillu nutaartalerlugu arraa utoqqatserpunga. Ilallugu piareersartarnissaa pisariaqarsorinerpoq. Oqaasissat assigiinngitsorpassuit nassaarineqarsinnaasarsimassammata piareersaqatigiinnermi. Kisianni tassa Saap oqaatigisai tassa diplomati tassa taannaavoq aamma pisariaqartoq pingaarutilillu. Kisianni tassa oqareernittut taanna kisiat atorneqaleraangat akissut naatsikullak. Inuiaat tusarnaartuusugut isiginnaartugut TV-kkut. nutaarsiassaaruttarpugut saqqummersuni. Taannalu ippigineqartoq malunnarpoq. Sofia Geisler, illimmi qanoq taanna paasiviuk soorlu aqqutit eqqortut qanoq sunniuteqarsinnaatigippata tamakku? Aqqutit eqqortunngooq. Illuatungaanut saatikkutsigu aqqutit eqqortuunngitsut atorlugit oqaloqatigiinneq ingerlanneqassappat. Taava ilungersunartumik inissisimaneq suli ajornerulissasoq takorloorsinnaavarput. Taamaammat ilungersunartumik inissisimanerup ilorraap tungaanut saateriarnissaanut inuit taakkua, illuatungeriit taakkua naapitinneqarlutik oqaloqatigiinneq ingerlallugu tamatta malinnaaffigisaranngikkaluakkatsinnik angusassaq pitsaanerusoq qulakkeerniarlugu sulineq taamatut uanga paasisarpara. Pissutsit ilungersunartut ajornerulinnginnissaat siunertaralugu. Hans Peter Kirkegaard, illimmi qanoq taanna paasiviuk? Ja, tassa Sara eqqartugaatigut immaqa una ilassutigisinnaavarput. Ila kalaallisut taanna oqarnerugami aqqutit eqqortut immaqa qallunaaluminngaanniit tigusaa de rette kanaler imaluunniit tuluttuuminngaanniit the right channels. Taava taakkua aallaavigigaanni ila unaana diplomatiip iluani oqaaseq qangarsuarli atorneqartarnikoq massakkut aamma kalaallisut ineriartortariaqarsigigut oqaatsinuku suut qanoq isumaqartinniarigut. Soorlu tuluttut qangakkunni diplomatit taasarpaat man of letters ila angut allakkami inuussuseqartut. Imaakkami diplomaterisaat aallartitallu allakkat tunngavigalugit oqaloqatigiittaramik. Taava kisianni massakkut ila telefoni, e-mail sukkaannarsuaq apuussinnaasarami, allakkatigut allannerit suli kisianni nukittusarput qaffassariartorsinnaallutik. Massakkut immaqa Lars Løkke Vivianilu saaffiginnissimapput immaqa ambassadøri aqqutigalugu taanna Danmarkimiittoq immaqaluunniit uagut sinniisugut Washingtonimiittut. Taakku aqqutigisimavaat immaqa e-mailerput sianerput nalunngisaminnut. Taava kisianni sakkortunerussappat allakkamik allattoqarsinnaavoq aamma atsiorlugu taava ingerlasoq. Taava aamma tulleqassooq FN-ikkoorlugu allakkamik arlaatigut. Taamani taava periarfissat aqqutit eqqortut ila de rette kanaler amerlasoorujussuupput taamani. Una eqqaalaassavara tassa nutaarsiassat kingulliit imaammat USA-p aamma Danmarkip ministeriunera kiisalu nunatsinni nunanut allanut naalakkersuisut sapaatip-akunnera tulliani ataatsimiittussanngormata pissanganassuup taanna qanoq imaqassanersoq sulimi erseqqinnerusumik taannartaa isumaqatigiissutigineqarsimanngimmat kikkorpiaallu aamma peqataassanersoq tassani suli eqqartugassaarpaluttoq nutaarsiassat kingulliit nalunaarutigivaat. Qanoq angusaqassangatippisigit, Sara Olsvig? Tassa siullermik piareersarluaqqeqqeqqissaartariaqassapput aamma suliassartaa soorlu naalakkersuinikkut inatsisartoqarnikkullu qanoq kipiluttunartiginersoq tusagassiorfitsigut aasiit kingumut takutinneqaqattaarpoq, ulluni kingullerni Inatsisartunut ilaasortat maalaaruteqarput Folketingimi paasissutissani siulliullutik pisarnerat eqqarsaatigalugu taannalu ukiorpassuarni aamma nalunngilarput piusimasoq. Ilaatigullu taamatut nipituuliornerit aamma peqqutaaqataanasoraakka avataaniit isiginnittut oqarsinnaanngortinneqarmata kiaana suna aqukkaa. Taamaammat una periarfissaq ima paasivara nutaarsiassat unnuk manna qiviarakkit tassa nunanut allanut naalakkersuisuusut taakku pingasuullutik naapittussaasut. Taannalu periarfissatsialaavoq aamma periarfissaavoq suliassarlu pingaarutilerujorujussuaq, Kalaallit Nunaata naalakkersuisa Inatsisartuisalu eqqarsaatigalugit ataqatigiissakkamik tunngavilersorluakkamik tamanillu sapinngisamik tapersersorneqartumik tassuunatigut Kalaallit Nunaat oqariartuuteqassasoq apuussivigiumasaminut. Tassanilu apuussivigiumasaq soorunami siullertut tassaavoq USA-p sinniisua nunanut allanut naalakkersuisua kisianni tusaaneqarsinnaavoq Danmarkimut aamma arlaatigut oqaasissaqartoqartoq. Taamaammat suliassaq pingasoqiusanngoqqavoq ila siullertut piareersarluarnissaq, taakku nunat assigiinngitsut marluk tungaannut kisiannilu aamma uagut namminneq nunatta iluani politikkikkut ingerlatseriaatsit tunngavigalugit piareersaqqissaarsimalluni tassunga pinissaq. Taannalu anguneqarsimassappat oqariartuutillu aamma tiguneqassappata pimoorutsisumik. Taava isumaqarpunga immaqa periarfissaqarluartut alloriaqqinnissamut, arlaatigut aaqqiagiinngissutaasut eqqarsaatigalugit aaqqivigisimassallugit. Nalunartortaa unaavoq nunanut allanut naalakkersuisoq naapinneqartussaammat USA-mi præsidentiat qanorpiaq isumaqassanersoq. Taannali Kalaallit Nunaata kisimi ajornartorsiutiginngilaa. Paaviaaq Heilmann, taakku piareersarnissaq eqqartorpaa soorlu Sara Olsvig. Qanoq piareersartoqangaatsiartoqartigissasoraviuk? Scenarii assigiinngitsut arlallit periarfissat ujartortariaqarpaat, eqqarsaatigisariaqarpaat. Taakku Sara oqaatigisaa aamma tapersiinnagassaapput, kisianni una uanga allaanerulaartoq oqaatigerusutara tassa maluginiagara tassaammat Amerikami, USA-mi nunanut allanut ministeri diplomati atornerorusukkamiuk qularnanngivissumik nunanut allanut taavalu Danmarkimut uagutsinnullu oqaloqatiginninneq taanna tunngavigerusuttartaramiuk malunnartumik. Kisianni USA-mut uteruni ima præsidentimut aggeruni oqaluttuullugulu uku anguagut eqqartorpagut. Taava tassa apeqqutaaneruvoq Trumpip qanoq ulloq taanna isumaa innersoq. Taamaammat kusanartuusinnaasumik nunat uagutsinninngaanniit isigalugu angusaqarpasikkaluarpata luunniit USA-mut uteruni præsidentimit allamut saatinnissaa taanna isumakuluutigivara assut. Taanna saqqummertarnerini soorlu ippassaq forsvarsministeriunikoq, sorsunnermik ministerinngornikoq, taamatut allanngortinnikuummatigut USA-mi. Assut taanna qanikkami præsidentimut pissusialu isumaalu. Taavali taanna oqarnittut udenrigsministeri diplomatiimik tunngaveqarluni ingerlatserusuttoq nalunanngivilluni. Annilaangatigisara unaavoq taanna inussiarnernerulaartutsiarsuaq piffissap ilaa peersinneqarnissaa aviisit assillu takusartakkakka atuartakkakkalu malillugit taamatut inerniliartuaarpunga uanga ajoraluartumik. Sofia Geisler, una eqqarsaatigivara aamma soorlu Inatsisartuni aamma ilaasortaanikuugavit, Inatsisartut aamma oqaasissalerujussuusarmata tamakkununnga tunngasuni. Piareersarluarnissaq eqqarsaatigalugu suunukua qanoq isumalluarnartoqartigiva suullu piumasarineqassasoриsinnaavigit tamakkunani ataatsimiinnermi taakku? Tassa maluginiarpara tusaallugulu Inatsisartuni ataatsimiititaliaq susassaqartoq, assigiinngitsutigut naammagittaalliuuteqartoq akuutinneqannginnermik ilaatigut nipilimmik oqariartuuteqarlutik. Taamaammat isumaqavippunga Naalakkersuisut ataatsimoorlutik saqqummernerminnik oqariartuuteqarnerannut aamma ilaasariaqartoq pinngitsoornani Inatsisartuni tunuliaqutaasut aamma taakkua peqatiginissaat. Taakkualu Inatsisartuni pingaartumik ataatsimiititaliap susassaqartup sutigut tamatigut malinnaatinneqarnissaa avaqqunneqarsinnaanngilaq misigisimassappata paasissutissanik naammattunik aamma namminneerlutik pissarsisarlutik. Taannalu ullumikkut inatsisitigut pisinnaatitaaffiginngilaat Danmarkimi Folketingimi ataatsimiittartoqatigiit taakkua inatsimmi tunngaviusumi taamatut pigisinnaatitaaffeqarmata nunatsinni suli tassunga killinnginnatta. Taamaammat Inatsisartut Naalakkersuisunut tamakkiisumik tunuliaqutigissappata akisussaaffik angisoorujussuaq Naalakkersuisuniippoq. Naalakkersuisullu alloraarsaaqatigiinnermik ingerlanissaq taanna qularnanngitsumik aamma soorunalimi anguniarmassuk. Aamma akisussaaffik angisoorujussuuvoq Inatsisartuniittut taakkua aamma sutigut tamatigut akuutinneqarnissaannik. Hans Peder Kirkegaard, atorfilitta piareersarnissaat. Eqqarsaatigivara aamma maani nunatsinni soorlu atorfilitta suunuku piareersagassarigaat? Uani piareersarneqartussaavoq ila aamma uani tusagassiuutitigut maluginiarakku uagut Naalakkersuisut siulittaasuupput saqqummerput eqqissisaalluni. Kisianni Danmarkimi Mette Frederiksen qanoruna ussassartitsisorujussuuvoq. Sooruna assigiimmik oqaaseqanngitsoq. Ila taanna atorfilitta suliarisaraluarpaat oqaloqatigiillutik, okay, qanoq isumaqatigiissuugut, kina qanoq oqassaaq, qanoq isumagissuagut. Kisianni massakkut uani ataatsimiigialeruni sapaatip akunnera tulliani isersinnaasariaqarput qallunaat kalaallillu isumaqatigiillutik. Taava uani pisariaqassaaq aamma qallunaat unneqqarillutik ilumoortumik oqaaseqarlutik nunarput ataqqillugu taanna isumaqatigiissuseqarlutik, massakkut isumaqatigiippasinnginnamik Folketingimi ataatsimiinnermi tassani Kalaallit Nunaanninngaanniit peqataasoqanngilaq Folketingimi ilaasortat kisimik. Taava ila eqqarsassagaanni sillimaniarneq politikkimi eqqarsaateqarluni una anguniagarisaqamikku naalagaaffik, uanikunngeqarfik, ataatsimiinnissaa illersorlugu. Taava Qallunaat Nunaanninngaanniit una navianartoqnngorpoq Kalaallit Nunaat namminersulerulerusuttoq, ila namminersuliverusuttoq. Tassa taama imaappoq kunngeqarfik Danmarkimi killissaaq, taanna illersortariaqarpaat. Taava uani massakkut aajuna nunat allaminngaanniit oqarpoq Kalaallit Nunaat namminersornerulertariaqarpoq imaluunniit USA-mut ilanngulluni. Ila qansaassussiniarneq imaluunniit kalaallit namminneq perorusunnerat Qallunaat Nunaanninngaanniit isigalugu navianartuuvoq. Ila qanorluunniit kunngeqarfik Danmarkimi killissaaq. Taanna eqqarsaatigalugu taava qallunaat unneqqarittariaqarput Kalaallit Nunaallu isumaqatigiillutik. Ataatsimiigiaruni sapaatip akunnera tulliani nalullugu qanoq oqaaseqassanerlutik, kingornalu qanoq oqaaseqassanerlutik. Ajortumik inerneqarsinnaavoq. Imatut alloraassaaqatigiinnissaat taanna pivat. Suu. Isumaqatigeeqqissaarlutik qanoq kina qanoq oqassapput taamatut. Pappiliamut allallugit uku kina imanna oqassava, kina imanna oqassava. Taava kingorna tusagassiuutit apersulerpata kikkut qanoq oqaaseqassappat. Taava massakkut allamut saalaassaagut, tassa paasissutissiisarnermut tunngasoq aamma tikikkusunnarami. Naalakkersuisut innuttaasunut paasissutissiisarnera qanoq ilissi isumaqarfigivissiuk, malunnartumik soorlu Naalakkersuisut massakkut Facebookikkut atuisorujussuupput, ilaatigut aamma soorlu suli Naalakkersuisut nittartagaanni pinngitsut Facebookikkut ilai nalunaaruteqartarput. Innuttaasut paasissutissinneqartarnissaat naammattumik qanoruna qulakkeerniagassaq, Sara Olsvig? Tassa aappaatigut paasisinnaavara aamma naalakkersuinikkut suliaqartut qanoq qaqugukkullu oqaaseqaqattaarnissartik isaasalerlugu atornerlussanagu aamma aalajangeqqappata. Uagut aamma Inuit Issittormiut Siunnersuisoqatigiiffianni ICC-mi siornali pisut siulliit pimmatali oqarnikuuvugut oqaaseqaqattaaginnavittunut ilanngunnianngilagut, ila aqagu qanoq pisoqassanersoq nalunarpoq, taavalu tunngavissat erseqqissut uagut tassa akornatsinni aamma ila naalagaaffinni sisamani assigiinngitsunik najugaqaratta kattuffiullutalu ataaseq, Naggueqatigiit Inuit Kattuffiat ataqatigiissaqqeqqissaaqqaarparput qanoq oqariartussanerluta siorna. Taannaavorlu uteqattaagarput, massakkullu aamma uteqattaagarput, massakkut pisuni. Taamaammat naalakkersuinikkut arlaatigulluunniit taamatut sinniisuulluni oqariartoqattaartarnissaq aamma tunuarsimaarfigineqarsinnaasoq paasilluarsinnaavara. Ingammik naalakkersuinikkut suliaqartunut tassami illuatungerisaq killeqanngiusattumik oqariartortarpoq sukkulluunniit sunaluunniillu aqqut ila atorlugu. Taamaalillunilu apeqqutaasarluni unarpiaq akineqarpat taava pisussaq suli ajornerulissavaa imaluunniit ilumut eqqissisarneqassavaa. Taamaammat paasilluarsinnaavakka taakku apeqqutit immaqa aamma ila isumaliutigilluarneqaqqaartarlutik pineqartarsimassappata naalakkersuinikkut. Unali isumaqarpunga pingaaruteqartuusoq immaqa oqaaseqarfiginerussallugu. Tassalu massakkut pisut Amerikamilu USA-milu præsidentip pissuserisaa soorunami nunatsinnut tunngasorujussuuvoq, kisianni nunarsuup sinneranut aamma tunngavoq. Taamaammallu ernumasut innuttaasut eqqarsaatigalugit aamma paasinarpoq ernumasoqarmat, siullertut uanga oqaatigerusuppara uaguusariaqarpoq oqariartortut inatsisit piusut nuna tamalaat akornanni piusut ataqqineqassapput, taakku malinneqassapput, Issittumi suleqatigeeriaaseqarsinnaalluta takutereerparput aamma piffissami ajornartorsiorfiusumi siornatigut, allaat naalagaaffiit taakkua Issittumiittut suleqatigiisissinnaasimallutigit. Taamaammallu taakku suleqatigeeriaatsit sutigut tamatigut illersorneqartariaqarput. Illuatungaanili aamma eqqaamaneqartariaqarpoq. Taamatut pissuseqartumik naalagaaffeqartillugu aamma Issittumi nunarsuup sinnerani pisinnaasut, nunarsuullu sinneranut aamma kalluaasinnaasut, uagutsinnullu aamma sunniuteqarsinnaasut oqaasertalernerulaartariaqartutut isikkoqarput. Tassami inatsisit nuna tamalaat akornanni atuuttut, atuukkunnaassappata, imaluunniit atorneqarunnaassappata pissaaneqarnerpaaninngaanniit. Taava suut aqqutit eqqortuunersut nalulissavarput tamatta. Taamaalinikkullu aatsaat iluamik naalagaaffiit minnerumaat inuiaallu uagutsitut ittut nunap inoqqaavilu aamma ingammik sumi sunalu tunngavigalugu pisinnaatitaaffitsinnik, namminerlu oqartussaassuseqarnitsinnik illersuisinnaalluta imaluunniit atuisinnaassanerluta nalorninarsisinnaavoq. Tassungali killissimanngitsugut uanga aamma nalilerpara. Taamaammat eqqissisaaneq taanna Naalakkersuisut siulittaasuanninngaanniit oqaatigineqartoq paasinartippara. Illuatungaanili oqaatigineqartariaqartut aamma statsministeriminngaanniit oqaatigineqartut naatsumut tunngasut oqaatigineqarmata aamma paasisinnaallugu. Pavia Heilmann, illit qanoq isumaqarfigiviuk Naalakkersuisut innuttaasunut paasissutissiiriaasiat naammappaa? Uani ersarissumik taamatut pisoqarsimasoq nalunanngilaq, tassa imaappoq, nalunaarfigisartakkani imaluunniit kammalaatini Facebooki eqqarsaatigalugu siulliutillugit salliutitaqarluni pisoqarsimavoq. Inuiaallu kalaallit kingulliutillugit ataatsimoortumik isigigaanni. Taanna avataaninnga imaluunniit innuttaasuulluni nunatsinni ippinnarpoq. Aammalu qularnanngitsumik taanna arlalinnik maluginiarneqassaaq aamma kusagineqarani. Taamaattumik Naalakkersuisut tamarmiussutit imaluunniit aamma ataasiakkaat eqqarsaatigisariaqarpaat qaqugu una oqariartuutigissavarput suna aqqut atorlugu. Taanna pingaaruteqarpoq inississallugu naalakkersuisooqatigiinni. Aamma kina qaqugukkut oqaaseqartinneqassanersoq. Suna aqqutigalugu pingaaruteqarpoq aamma inissisimassallugu. Ajornartorsiutitaqarpoq tassani naalakkersuisuni isigalugu. Sofia Geisler, illimmi qanoq isumaqarpit? Tassa siusinnerusukkut takunikuuarput naalakkersuisuusoq aamma siulliulluni nammineq Facebookimini anillatsitsimmat. Naalakkersuisut tamarmik aalajangigaat kingulliulluni nittartakkakkut anillatsinneqarluni. Eqqaamavaralu aamma taanna iluarineqarpallaanngitsoq. Kisianni ullumikkut pissutsit ilungersunartorsiorfimmiipput. Taamaattumillu innuttaasut eqqarsaatigissagaanni paasissutisanik nassiussuisussat tassaammata naalakkersuisut innuttaasullu qiviagaat tassaallutik naalakkersuisut. Pisumi taamatut ilungersunartorsiorfiusumi naalakkersuisut qanoq iliornerat tamarmik ilaa oqimaalutarneqarami. Taamaammat attaveqariaatsimi ilungersunartorsiorfiusumi piffissami piumasaqaataaniartussaavoq taakkua iluminni aalajangernerat kina qaqugu qanoq oqassava. Kanalit paasissutisanik siammarteriffiit sorliit atorlugit paasissutissat ingerlatinneqassappat. Ataatsimoornermik tutsuiginassussimillu naatsorsuutigineqarsinnaanermillu misigisitsissagunik inuiaqatigiinni minnerpaamik taanna isumagisariaqartussaassavaat. Tassa ataqatigiissaarnissaa uani. Kina qaqugu qanoq oqassava? Aamma qanoq oqassanngila? Aamma tassaniikkami taanna ilaa. Taamaammat malunnarpoq pisoq una nutaajunngilaq. Siornali aallartippoq pisut tamakkua ingerlaarsorlutik. Imaluunniit 2019-imili. Taamaammat piffissaqarsimapput Naalakkersuisut paasissutisiinermut tunngatillugu ataqatigiissaarnissaminnut aammalu sukatiteriniссaminnut imaluunniit aqqutinik nutaanik nassaarnissaminnut. Taamaattumik pissanganarpoq piffissaq tulleq qanoq attaveqarneq taanna ingerlatissaneraat aammalu sapaatip akunnerata tulliani ataatsimeeqatigiinnissaq taanna ilaa kikkut tamarmik isigisassaat aamma eqqarsaatigalugu qanoq periutsit attut atussanerlugit aalajangersaasimassanersut. Hans Peder Kirkegaard, matumani apeqqummi tassa USA-p nunatta Danmarkillu akornanni pisorpassuit pineranni innuttaasut paasissutissinneqarnissaat qanoq suliarineqartarpa atorfilittatigut? Qanoruna. Uanga assersuutigerusuppara immaqa coronaqarallarmat ullut tamaasa ilaa naalakkersuisut ataatsimiititsisarput. Tassani ila aajuna politikerit atorfilittani ilaqarluni. Taava politikerit politikkikkut annissassat annittarpai, taava atorfilittat paasissutissat aalajangersimasut tunniuttarlugit. Taava takorlooripput una taamanna Naalakkersuisut suliaqassasut, taamanna suliaqassappata inuit aalajangersimasut suliat allat qimallugit taanna suliarissavaat. Imaluunniit qanoruna takorlooripput. Ila apeqqutaagami soorlu aajuna ippassaq Vivianip immaqa Facebookimi saqqummersippoq. Vivian nammineq Facebookini aquppaa. Naalakkersuisut nittartagaat allat immaqa naalakkersuisoqarfiup allap aquppaa. Taava immaqa Vivian nerrivianinngaanniit e-maili nassiuppoq. Una nittartakkamut ikkutilaarsiuk taava Facebookimut ikkuppoq. Taava kisianni qaqugu ila tamakku tulleriiaarneri. Ila qanoq sukkatigisumik, qanoq tuaviortigisumik. Ila inuit aamma angerlartariaqaramik. Aqagu aamma aqagoqarpoq. Uku qanoq uippallertigaluta qanoq tuaviortigisumik paaserusuppagut. Taanna ila suunuku ippassaq Naalakkersuisut siulittaasuat katersortitsivoq. Taava ullumi katersortitsisimagaluarpoq qanoq oqarsimassagaluarpa misissuivugut. Imaluunniit qanoruna ila aamma taanna inuit eqqissilaarluta anersaartulaarluta, okay, ila immaqa uanga soorlu ippassaq ila kunngit pingasormata mobiilinga skuffimmut ilivara matullugulu. Ila ilaanni eqqissilluta taakku ingerlallugit. Una kisianni ilassutigilaarlara 2019-imi social media Twitteri atorneqarpoq. Ingerlaannaavik Naalakkersuisuninngaanniit akisoqarluni Trumpi oqaqqaarmat Kalaallit Nunaanni pisiarinnikkumalluni. Taannalu aamma ulluni makkunani pisariaqarpoq. Tassa ajoraluartumik ila nunat tamalaat akornanni tusagassiorfiit ima sukkatigisumik sulipput ingerlaannartumik ilaatigut akineqanngippata nalunngilarpullu Vivian Motzfeldtimik ateqaruit taava nunarsuarmi immaqa massakkut tusagassiorfiit tamaviisa Facebookia nakkutigissavaat Trumpi arlaannik Kalaallit Nunaat pillugu oqarpat. Taamaammallu ukua social mediat sukkasuumik oqariartorfigisinnaallugit pinngitsoorneqarsinnaanngillat. Taannalu 19-imi akissutaasoq sukkaannartumik, tassalu oqarpoq ila not for sale, open for business, tassa tuniniagaanngilaq Kalaallit Nunaat kisianni niueqatigineqarnissamut piareersimavugut. Taanna ingerlaannaavik taava aamma nunat tamalaanni tusagassiorfinni akorneqarpoq atorneqarlunilu. Taamaammat pinngitsoorneqarsinnaanngitsutut uanga isigivara social mediat atorneqarnissaa kisianni isumatusaartumik aamma ataqatigiissagaasumik pisariaqarpoq ingerlanissaa tamassuma aamma. Nunarput ataatsimoortoq qanoruna pilersinniaripput massakkut soorlu nunatsinni pissutsit qiviaraanni imaapput naalakkersuisooqatigiit illuatungiliuttullu matumani apeqqummik aamma imminnut ungasittutut pissuseqartarput. Nunarput matumani pissutsinik taama ittut, pissutsinik ilungersunartunik taama ittut inissisimatillugu naalakkersuisut siulittaasuat oqaasii ilaaginnassagukkit. Qanoruna ataatsimoornissarput pilersisinnaagipput, Sara Olsvig? Tassa uagut ICC-minngaanniit siornali taanna oqariartuutigivarput naalagaaffiit soqutigisaat uagutsinnik avissaartortitsinaveersaartigu. Ila uagut nukittussuserput inuiaat ikittunnguulluta naalagaaffinngorusuttoq naalagaaffiunngitsorli suli nuna ila innuttaassuseqarnikkut annertuvallaanngitsoq. Taamaammallu uku nunat tamalaat akornanni inatsisilluunniit malikkaluaraanni aamma sunniuteqarsinnaanerput suli annermik ilungersuussassaavoq. Taamaammallu ukua pineqartut massakkut tassaapput avatitsinniittut naalagaaffiit soqutigisaat Danmark eqqarsaatigigaanni aamma USA eqqarsaatigigaanni. Taamaammallu piffissami taama imaannaanngitsigisumi aatsaat ila takuneqarsinnaavoq qanoq pingaaruteqartiginersoq ataatsimoorsinnaanissaq. Kisianni ataatsimoorneq isumaqanngilaq sutigut tamatigut isumaqatigeeqqeqqissaarnissaq. Taamaammat uanga aamma kaammattuutigerusuppara ila kinarsuugaluarpat kinannguugaluarpalluunniit tusarnaarsinnaassuseqartariaqarpugut, taasinermikkut inuiaat 2008-mi takutereerpaat aqqut suna atorusunnerlugu inuiaallu taasinerat taanna aamma ataqqillugu sulisoqartoq takusinnaavarput naalakkersuisutigut inatsisartutigullu isumaqatigiinngissutaasut eqqarsaatigilluaraanni annertoorujussuunngillat. Taamaammat suliassaq pingaarnerpaaq tassaavoq eqqarsaatigilluagaasumik assigiinngissutsigullu isumaqatigiinngissutsigullu aamma ataqqillugit arlaatigut qanoq allorissaaqatigiilluta ingerlasinnaanissatsinnit aqqutissiuussiniarsarinissaq. Tassanilu qanorluunniit inuk ataaseq arlaat isumaqarpat akisussaaffeqarpoq. Piffissami taama ittumi. Taamaammallu eqqarsarluarluta aamma social mediatigut suna saqqummiuttarnerlugu eqqarsaatigilluarlugu, Kinannguugaluarpat, kinarsuugaluarpat, qanorluunniit isumaqaraluarpat, paasiniarsaralugu sooruna taamatut isumaqartoq, sunaana sorlarigaa taassuma isumaata, ila taamaammallu oqaloqatigiinnerit, isumasioqatigiinnerillu immaqa annertunerusumik pisariaqaraluarpoq nunatsinni ulluni makkunani. Oqaloqatigiinnerit, isumasioqatigiinnerit Sara Olsvigip eqqartorpai. Jens Frederik Nielsen, suunuku eqqumaffigisassaa nunarput ataatsimoortut pilersissaguniuk matumani apeqqummi? Takuuk USA-mut isarussavut isiotigullu nuukkutsigit. Naalagaaffiup innuttai marlunnguillutik aveqqapput. Sooruna taamaattut? Naalakkersuisut qanoq iliuutissaminnik eqqarsarnerminni taakkua takulaartariaqarpaat. Kirkegaardip taava imaattoq. Corona. Isumaga malillugu aamma inuppassuit oqaloqatigisarnerit malillugit taamanikkut paasissutissiisarneq pitsassuarmik ingerlavoq. Malinnaavugut. Taamaattumik pingaaruteqarpoq aamma annertoorujorujussuunngikkaluanik saqqummillattaarnissaq politikerininngaanniit. Kisianni politikerit taakkua Naalakkersuisut eqqarsaatigalugit ataatsimoortumik isummerfigisimasaminnik una apeqqut imaannaanngitsuummat eqqartugarput. Taamaattumik ataatsimoornissaq anguneqassappat tassa assigiimmik paasissutissiisattarlugit inuiaat kammalaatit siulliunnagit. Ataatsimut saqqummertarnissaa paasissutissat taanna pingaaruteqarpoq kikkunnilluunniit takuneqarsinnaasunngorlugit ataatsikkut. Imaluunniit tusaaneqarsinnaasunngorlugit. Taanna pingaaruteqartorujussuuvoq ataatsimoortissagunisigut naalakkersuisooqatigiit. Sofia Geisler, Jens Frederik Nielsenip suliassaa taanna eqqarsaatigalugu immaqa nunarput ataatsimoornerusoq matumani apeqqummi qanoruna iliortariaqartoq taava. Illit qanoq isumaqarpit? Jens Frederik Nielsenip akia tungaaniippoq ullut tamangajavissuisa imaluunniit ullut tamaasa isumminik assigiinngitsunik aniatitsiginnaavittoq. Taamaattumillu qularnanngitsumik aamma innuttaasunik ernumalersitsinernmik aamma toqqissisimannginnermillu pilersitseqataasoq. Taamaammat Jens Frederik Nielsenip illuatungaaniittut taamaatillugit soorunalimi aamma avammut kiinnernermi oqariartuutit qanoq ittuunissaa eqqarsaatigilluagassaanissaa taanna qularutissaanngilaq. Taamaattumillu inuit periuseqarnerminni paasissutissiinerminni taanna tunngaviatigut akunnerminni isumaqatigiissutigisatik Paaviaqqap oqarneratut takisoorsuunngikkaluartut. Kisiannili innuttaasunik toqqissisimatitsinissamik siunertallit aamma paasissutissallu qanoq oqassaagut. Eqqortut, faktat eqqortut, taamaattunik imallit uteqattaarneqartariaqarsinnaanerannut aamma piareersimanissaq qularutissaanngilaq taanna. Paasissutissat taamatut ullut tamaasa tunniunneqartut taakkua sunniutaat tammassanngippat tunuatungaani aamma pilersaarusiorneq pisariaqarami. Tunuatungaani pilersaarusiorneq pisariaqarpoq. Hans Peder Kirkegaard, qanoruna siunnersortariaqartoq taava Naalakkersuisut siulittaasorput? Uani qanoruna oqaatigineqareertut eqqarsaatigalugit ila apeqqutit nalunartorujussuit inuiaqatigiittut eqqartortariaqarpagut. Qangami Nunatta Katersugaasivianiillunga Kalaallit Nunaanni oqaluttuarisaanerini saqqummeqqasoq. Ila Grønland nunatut nunanissianngoratta aatsaat pinngorpoq. Ila taanna ila una taava Kalaallit Nunaat aatsaat nunasanngoratta pinngorpoq. Ila uagut nammineq sananngilarput nunasianngoratta taanna Kalaallit Nunaajusoq. Taava ila uani taava oqallinnermi tamakku apeqqutit ila Kalaallit Nunaannuna sorusuttut ila Kalaallit Nunaannuna kina. Tassani uani eqqarsaatigisariaqarpoq apeqqutit taakkua sorpassuarnik imaqarput. Ila isumaqatigiinngilagut ilaanni aamma isumaqatigiippugut ilaanni assigiinngitsorpassuarnik isumaqarluta. Taava uani ilaatigut oqaloqatigiikkaangatta qisuariartaratta kisianni oqaaseqarnata qisuariarluta. Ila qanoq taakku tigusisarneri ilaanni ila kamassaarisoruna imaluunniit oqaaseqartoruna. Oqaloqatigiinneruna imaluunniit assortuunneruna. Ajugaaniarneruna imaluunniit arlaannik una ilikkarniarsarineq. Tamakku nikittarnigut ila sammisamiit sammisamut tamatigut oqartarpugut. Kisianni qanoruna oqaloqatiginninniartugut. Imaluunniit qanoruna qisuariarnata oqaaseqarniartugut. Uani aamma soorlu taarusunnartut ilagivaat soorlu innuttaasut aamma arlaannik aalajangersimasumik isummersimagut akerliussutsimik takutitsineq aamma atorsinnaasarpaat. Soorlu isummertitsiniaallutik aalajangersimasumut. Matumani taamaattoqartuuppat qanormita issagaluarpa? Ila taannaana aamma ila uani tusagassiortunik saaffiginneqartaarpunga silarsuarminngaanniit arlaannik apeqqutit tamarmik assigiipput. Tamarmik ataasinngormat KNR-imiikkama apeqqutit taakku akivakka taava allaffigisarpakka aajuna ataasinngormat hjemmesidemeerput atuarniarsiuk. Taava aamma ila siorna akerliussutsimik takutitsereerpugut. Qanoruna. Taava massakkut ila, okay, tulliana suna. Ila maanngaqqinnialinngillat. Una aamma, ila una qisuariartitsineqarneq Amerikkarmiut massakkut aqutsisuisa atortupilussuuvaat. Ilaanni oqaaseqartarput oqarniaannarlutik inuit qanoq allamik saasarlugit imaluunniit arlaannik qisuariartinniarlugit. Massakkut sammisap tullianut ingerlaqqilaassavarput piffissaq sukkanermi. Folketingimi nunanut allanut politikki pillugu ataatsimiititaliaq ippassaq ataatsimiipput. Folketingip nittartagaa naapertorlugu inimi immikkut ittumi isumannaallisakkami tamanna pivoq. Periuseq tamanna nunatsinni aamma atorneqarpoq, soorlu illersornissamut isumaqatigiissut partiit siuttuinut ilisimatitsissutigineqarmat taamaaliortoqarsimasoq. Taakkunani, tamakkunaniuna suna anguniarneqartartoq, Sara Olsvig? Tassa eqqaamassavarput ukiut ikittunnguit matuma siorna nunatsinni taamaattunik ineqanngilaq. Sillimaniarneq isertortumillu eqqarsaatigalugu isertortumillu oqaloqatigiiffiusinnaasut. Qujanartumik massakkut peqarpoq. Aamma neriuppunga oqarasuaatikkut qarasaasiatigulluunniit oqaloqatigiiffigineqarsinnaasunik peqalersimassasoq sillimaniarneq eqqarsaatigalugu qularnaakkani. Ila, taakkua aqqutit atunngikkaanni illuatungerisaq tassaagami ila naalagaaffik qarasaasialerinerup tusarnaaqataasinnaanikkut siuarnerpaasimasut suusoq. Taamaammallu massakkut aamma Danmarkimi nunatsinnilu eqqarsaatigisassaq nutaaq tassaalernikuuvoq qanoruna allat tusarnaaqataatinnagit oqaloqatigiinniartugut. Maani nunatsinniinnaq issiaqatigiittut eqqarsaatigaanni imaluunniit Inatsisartut soorlu ukiup ilarsua Nuummiinnatik angerlarsimaffimminniittarput, taava qarasaasiaq telefoniluunniit atorlugu sillimaniarneq eqqarsaatigalugu tusarnaaqataaffiunngitsumik oqaloqatigiissinnaappat? Ila taanna apeqqut piviusuuvoq. Taamaammat pissutsit taakku allanngorsimanerat taamaapput. Avaqqunneqarsinnaanngilaq. Taamaammallu eqqartorneqartariaqartut, uanga neriuppunga eqqartorneqartut, assersuutigalugu Kalaallit Nunaanni una namminiilivinnissaq imaluunniit naalagaaffinngornissaq eqqartoraagagu sunarpiaq qanorpiarlu piniartoq. Assersuutigalugu NATO eqqarsaatigalugu ila naalagaaffinngoruni Kalaallit Nunaat NATO-mut attuumassuteqarnera qanorpiaq ittuussava? Nalunanngilaq NATO-mut attuumassuteqarniartoq, iligiinnullu ilaaniartoq. Kisianni periarfissat taassuma iluani aamma assigiinngitsuupput. Tamakkua massakkut eqqartussatillugit inimi taamaattumik eqqartorneqartariaqassapput. Pissutigalugu paasissutissat sumineerannguit suulluunniit naalakkersuinikkut Inatsisartutigullu eqqartorneqartut isertuussassat atorluarneqarsinnaammata imaluunniit atornerlunneqarsinnaammata naalagaaffinni allanik. Taamaammallu aamma tassani suliassaqarput imaannaanngitsumik ila Kalaallit Nunaat Inatsisartuisa Folketingillu akornanni qanoq oqaloqatigeeriaaseqassappat, aqqutit suut atorneqassappat, qanoq ililluni ataqqineqassava Kalaallit Nunaat immini nammineq naalakkersuisoqarluni Inatsisartoqartoq, danskillu aamma immini nammineq taamaattoqartut, taakkulu akornanni oqaloqatigiinnerit qanoq ingerlassappat. Tassuunatigut Kalaallit Nunaat periarfissaqaraluarpoq nammineq Inatsisartoqarnermut naalakkersuisoqarnermullu inatsisini allanngortillugit Inatsisartut nukittunerulaartumik inissisimatissallugit. Taannali suli toqqarneqanngilaq iliuuserineqaranilu ilisimasakka malillugit. Kisianni taannaluunniit iliuuserineqaraluarpat ila akornatsinni oqaloqatigiinnerit pisariaqartut imaannaanngitsuupput massakkut. Paaviaaraq Heilmann, soorlu Sara Olsvigip oqarneratut taama ittut ataatsimiinnerit soorlu isumannaallisaaneq eqqarsaatigalugu immikkut tamakkua init aaqqissuussat atorneqartalersimapput. Qanoq illit tamakkua isumaqarfigivit, qanoq angusaqarfigitiutigisinnaappat? Tassa nunap qanoruna, demokratiskiusumik aqutsiviusup pisariaqartippaa taamaattut pissutsit aamma atorsinnaassallugu. Nunatsinni ukiut sisamakkaarlugit qinersisarpugut. Qinikkagullu tassaasarput tatigisagut. Taakkualu aamma suliassaasa ilagisarpaat kikkunnut tamanut siaruartigassaanngitsut eqqartugassat. Taamaattumillu suliaqartartut taamaattuni atsiortitaasarput oqaaseqarsinnaatitaanertik killeqartoq akueralugu. Taamaattumik pingaarutilerujussuuvoq nunatut aamma namminiilertussatut siunniussaqartutut nunarput isikkoqarmat. Taava aamma tamakkua pissutsit atuullualertussaasut siunissami annertunerusumik maannamerni suli annertunerusumik qularnaanngilaq taanna. Pinngitsoorneqarsinnaanngillat demokratiskiusumik ingerlatsiviusuni taamaattut periarfissat. Sofia Geisler, kisianni tassa aamma soorunami qanoq immaqa naluara oqaasii soorunami tulluarnersoq, kisianni matumani pisumi ilaatigut aamma Inatsisartuni ilaasortat soorlu naammaginngilaat taama ittut periutsit Danmarkimi taakkua ippassaq ataatsimiissimasut ataatsimiititaliami maani nunatsinni Inatsisartuni ataatsimiititaliami naammaginninngillat ilisimatinneqarsimannginnerminnik. Qanoruna iliortoqartariaqaraluartoq? Tassa misilittagaqarfigereerparput ataatsikkoortumik ilisimatitseqatigiinneq pisartoq. Tassalu Qallunaat Nunaanni Naalakkersuisut taanna ataatsimiititaliaq ilisimatinneqarpat piffissaq taanna imaluunniit allat kinguninngua Naalakkersuisuninngaanniit ataatsimiititaliaq aamma taamatulli ilisimatinneqarluni. Taamaammat periarfissaareersorivara. Inatsisartut taakkuupput namminneq allannguisinnaasut. Taamaammat piffissanngorsimagunarpoq kingusinaanngikkuni Inatsisartut namminneerlutik siunnersuuteqarnermikkut ataatsimiititaliaq nunanut allanut sillimaniarnermullu suliaqartoq nukittorsassallugu. Taamaammat Inatsisartut ataatsimiissapput ungasissorsuunngitsukkut, siunnersuuteqarsinnaavoq kinaluunniit aalajangiiffigissatut siunnersuummik, kingusinaareersimanngikkunik, taamaammat periarfissaq taannaavoq. Oqaatigineqareersutut ataatsimiititaliaq taanna pingaarutilerujussuuvoq Inatsisartoqarnikkut akisussaaffimmik annertoorujussuarmik tunisisarami pisussaaffiliillunilu. Taamaammat sunaluunniit aqqutigalugu ataatsimiititaliap taassuma nukittorsarneqarnissaanut sulinerminilu avatangiiserisariaqakkaminik peqartariaqarnera ilaa taanna qularnanngilaq qulakkiigassaasoq. Hans Peder Kirkegaard, tamakkua soorlu inini immikkut isumannaallisakkani ataatsimiittarnerit suunuku eqqartorneqartartut? Ingammik una apeqqut eqqarsaatigalugu. Immaqa taanna oqaatigisinnaanngilara, kisianni oqarsinnaavunga atorfilittatut qinnuteqaqqaarama oqaloqatiginnikkiartorlungalu oqarfigivaannga, qanoruna, sillimaniarnermut illersornissamut politik taama amerlatiginngillat. Niuernermi aamma ineriartortitsinermi suliaqassagutit. Taava kisianni suliunnaarama 2023-mi sillimaniarnermut illersornissamullu politikkit kisiisa sammisarivakka. Ila silarsuaq allanngornikuugami. Taava amerlanerupput pisariaqartumik isertuussassamik oqaloqatigiissutigineqartartussat. Aamma allatut ajornartumik eqqarsartariaqarpugut qanoq silarsuarmiittoqartoq uagut isumaqatiginngisatsinnik ajortumillu perusukkaatigut. Taava qanoruna taakku qisuariarfigisinnaaneq, qanoruna taakku eqqarsaatigineq. Taakku tassa Inatsisartuni eqqartuisussat, taava aamma Naalakkersuisut suliassarisaat. Uku soorlu NATO qanoruna NATO strategisk konceptiani 2022-minngaanneersumi tassani aamma eqqartorpaat ila uku siornatigut NATO sakkutooqarneq kisiat eqqartorpaat. Kisianni massakkut aamma infrastrukturi ila kalleriinnersornerit internetsikkut tamakku atortut tamarmik mianerisassanngorput. Akeraqaratta taakkununnga atornerluisinnaasunik. Taanna nunatsinni aamma ila misilipparput taanna sarfaarukkatta ulloq qanoq nunarput ingerlaannangajak Nuuk matummat internetti ajortimmat Naalakkersuisut aalajangiisinnaajunnaarpajaarput. Ila taanna silarlulluni peqqutaalluni pivoq kisianni saassunneqarsinnaavugut arlaata piaaralutik aalajangersimasumik matuniarsarigaat. Taava massakkut eqqartulaagassarput tassaavoq oqallinnerup matuma pisup USA-p Danmarkip Kalaallit Nunaatalu akornanni pisup pinerani taakkua pisut tarnikkut, inuit ataasiakkaat tarnikkut sunnerneqarsinnaanerat. Naalakkersuisut siulittaasuat oqareerpoq uivissanngitsugut. Pissutsilli piviusut aamma imaapput nunarsuatsinni nunarput pillugu oqallittoqangaatsiarpoq. Innuttaasut ilaasa ernumaneranni kinguneqartitsisumik. Uani assersuutigisinnaavarput soorlu Venezuela præsidentiata USA-mi tigusarineqarnera. Uani aamma taarusuppakka meeqqat internet atorlugu pisunut malinnaajuarmata arajutsisimanavianngilai ukua pisut aamma. Uippallissanngikkutta Naalakkersuisut qanoq siunnersuuteqarfigisinnaavagut, Sara Olsvig? Tassa taanna unnummut oqallinnitta aallartinnerani aamma eqqaallatsiarparput eqqartorlugulu ila Naalakkersuisut siulittaasuata tusagassiortunik katersortitsinera ippassaani taamatut siunertaqarpasippoq. Taannalu aamma pisariaqarpoq ila immaqa kisianni alloriarnissat allat aamma suusinnaanerinik eqqartueqatigiinnissaq taanna isumaqarpunga pingaaruteqartoq. Ila ammaassinerulaarluni sunaana Kalaallit Nunaata periarfissarigaa, sunaana suumuna iluani Kalaallit Nunaat iliuuseqarsinnaasoq. Soorunami matullugit inimi ima tusarnaaqataaffigineqarsinnaanngitsumik ilai eqqartugassaapput. Kisianni aamma ilaqarput inuiaqatigiittut ammanerusumik eqqartorneqartariaqartut. Immaqa taakku aamma iluaqutaasinnaapput. Kisianni oqariartuutigerusuppara una pisoq uagutsinnut inuttut inuiattullu ima oqimaatsigisumik tigussanngilarput ila nikallorluta, ersilerluta, ulluinnarni taanna ersineq atugarilerlugu. Ernumassutissaqarpugut, aap, nunarsuaq tamaat ernumassutissaqarpoq, massakkoqqissaaq naalagaaffiit pissaaneqarnerpaat pissusilersuutaat qiviaraanni. Kisianni angusarpassuaqarpugut, taakkulu angusat aamma piffissat ila imaannaanngitsut artornarsinnaasullu allaninngaanniit ammut isigineqarluta, nikassarneqarlutalu pineqarluta atugarinikuuarput iloqaluttuarisaanitsinni, taakkuli pigaangatta aamma suli annertunermik nukissatsinnik ila pisinnaasarpugut. Taamatut una massakkut piffissaq atorneqarniarli. Inuiaqatigiinnilu ila taanna immitsinnut qiviarluta, qamuuna ila qanoq misigisimanerluta immaqa aamma atorlugu, taanna misigisimaneq atorlugu aqqutissatsinnik ataatsimoorfigisinnaasatsinnik ujarleqatigiikkutta nukii atorutsigit pitsaaneruvoq. Immitsinnut mattussinnaanngilagut, inuiaajunngilagut immitsinnut mattuttartut. Illuatungaani naalagaafferujussuaqarpoq, ila illuatungerisatsisatta akornanni innuttaasorparparparujussuit nunartilluunniit qimannikuunngilaat aamma nunartik avataani qanoq pisoqarnersoq ilisimavallaanngilaat. Uagut tassuunatigut nukittussuteqarpugut. Inuiaat ikittunnguulluta aamma pisariaqartinnikuugatsigu nunarsuarmioqataanikkut nunarsuatsinni suni pisoqarnersoq malinnaaffigissallugu. Taannalu nukik massakkut atortariaqarparput. Pavia Heilmann, illimmi qanoq isumaqarpit uippallissanngikkutta Naalakkersuisut qanoq siunnersuuteqarfigisinnaavigit? Nikallorsaanianngikkaluarlunga kisianni pissutsit piviusut uanga isinni takusakka massakkorpiaq imaapput. Statsministeri nukittorpasilluni ingerlanikuuvoq ataaniit. Kisianni killiffia massakkut kialluunniit inunnik ilisarisimasaqalaartoq imaluunniit inunnut pissusaanik ilisarisimasaqalaartoq takusinnaavaa statsministeri nikalloqqavoq. Assorujussuaq nukilaalleqqalluni misigisimavoq aamma pissutsit allat pissutigalugit kisianni aamma nunatta USA-minngaanniit piniarneqarnera aamma soorunami nikallorsaataasa ilagivaat. Taamaattumik Naalakkersuisut siunnersorusuppakka, Nunanut allanut naalakkersuisup oqaloqatiginnikkiartorluni aallartinnani naalakkersuisooqatigiit oqaloqatigiittariaqartut ersarissumik statsministerimut aamma oqariartuuteqarnissamut qulequttanik nassartariaqartoq. Taamaalilluni aamma nunarput qiimmassaassasoq statsministerimut immaqalu iluaqutigisatsinnik inissisimanitsinnik aqqutissarsisinnaalluni. Kisianni aamma tassuuna takutissagatsigu ila aamma uagut nunatsinninngaanniit periarfissarsiorneq qiimmassaanerlu atorlugit peqataasugut apeqqummi tassani ilungersunartorujussuarmik. Nunarput aatsaat taama imaannaanngitsuusumik aqqusaagaqarpoq. Taamaattumik periarfissat ajunngitsuusinnaasut tamaasa ujartortariaqarpagut pingaartumik naalakkersuisutta taanna isumagisariaqarpat. Sofia Geisler, illimmi qanoq isumaqarpit? Tupiginngilara inoqarmat sunnertissimasunik, nikallungassuteqalersunik tamakkuninnga tusaasaminnik pissuteqartumik ullut tamaviisa avataaninngaanniit uagutsinnut oqariartuutigineqartartut imaannaanngitsorujussuummata, sakkutuulersoornianngikkunik, pisiarinianngikkunitigut ilaalu ilanngullugit. Paarlakaajaatiginnaagipput nutaarsiassaqarfiit aqqutigalugit innuttaasunut ingerlateqqinneqartartut. Taamaattumik tupiginngilara sunnertissimasoqassappat. Kisianni aamma illuatungaatigut taanna puiornaveersaagassaassorivara, inissisimaffipput sulisoqarsimaneratigut killiffigisarput taanna nersualaagassaarujussuummat tulluusimaarutigisassarigatsigu Namminersorlutik Oqartussaaneq tikissimallutigu alloriarnissallu suugaluarnersoq tungaanut ingerlanissaq siunnerfigisimallugu. Taamaammat ukiut ingerlanerini, ukiorpassuit ingerlanerini, sulisimasut angusaat taakkua isumaqarpunga aamma tulluusimaarutiginissaannut eqqaamannittariaqartugut. Nukissaqarsimanngikkaluarutta ullumikkutut ingerlasimanavianngikkaluaratta. Taamaammat neriuppunga kisianni aamma taamaammat pingaaruteqartorujussuusorivara Naalakkersuisut siulittaasuat pingaartumik akisussaaffimmik annertoorujussuarmik tigummiaqarluni sassartarnissaq taanna aamma piareersimaffigisariaqassammagu, soorlulusooq taamani coronap nalaani oqaloqatigineqartarnerput, saaffigineqartarnerput nalu eqqaamagatsigu qanoq aamma nukissamik annertutigisumik tunisisartoq. Taamaattumik Taamatut periuseqartariaqaraluarpoq massakkut. Periuseq taanna kuperneqarsinnaanngilaq pissutsit allaammata. Kisianni isumaqarpunga isumassarsiorfigineqarsinnaasoq pissutsit ilungersunaramik. Asuliinnaanngilaq Europami naalagaaffiit siuttui ataatsimoorlutik tapersiillutik oqaaseqarnerat. Asuliinnaanngilaq republikanerit taavaniittut akunnerminni isumaqatigiinnginnerat takusaleratsigu massakkut. Taamaammat sakkukillinaviarunanngilaq, uagullu nammineq immitsinnut nukissanik aallerfiginissarput periarfissatuatut ilaanni ittarmat imaat Naalakkersuisullu qiviartaratsigit. Taamaammat periusissiornermikkut, eqqarsarnermikkut, iliuuseqarnermikkullu, sassartarnermikkullu nukissamik tunisinissaa taanna qularnanngilaq. Atorfissaqartinneqartoq. Hans Peter Kirkegaard, ukua soorlu massakkut pisorsuit akornanniippugut. Ja. Oqallinneq, nunarsuarmi oqallisaangaatsiarpugut. Uippallissanngikkuttaaq pisorsuit akornanni qanoruna iliortariaqartugut? Imaluunniit Naalakkersuisut qanoq iliortariaqarput? Marloqiupput taamanna akisinnaavara taava una, Naalakkersuisut siulittaasuat Europamukartariaqarpoq Mette kisimi assileqatigisarnani. Ila Mette angalavoq Naalakkersuisut allat franskit, tyskit assileqatigisaqattaarlutik. Jens Frederik ilaasariaqaraluarpoq. Taava, ila, taamaammat Naalakkersuisut siulittaasuat sukkanerpaamik taamanna angalaniarli. Taava uku inuinnaat eqqarsaatigisarpara una Amerikamiut atuakkiortoq, James Baldwin, qernertormioq, 30-kkunni Parisimut qimaavoq. Ila USA-mi inuit qernertunik amillit toqusaartaasaqattaarmata nivinngangaallutik racistiuffigalugit. Taava atuakkiorluni USA-mut uterami aperitippoq: Sooruna suli neriuuteqartutit, sooruna uterpit, ila Parisimi inuunissaartigalutit? Taava akivoq, neriuuteqanngikkuma, taava isumaqalersimassagama inuuneq eqqarsaataannaasoq. Kisianni inuuneruna inuusassaq. Ila taamaammat immaqa inuit ernumasut mobiili ilillugu, ila mobiilimik isiginnaarneq inuunerunnginnami. Ila neriuuteqarlutik taava inuuneruna sumi imaqartoq. Ila ilaquttat ilagalugit ingalluni mamartunik nerisaqarluni taamannak ataatsimooqateqarluni. Aamma takusinnaagatsigu uku oqaluttuarisaanitsinni nunatsinni allannguisimasut soorlu arnat peqatigiiffiat allallu aggulunngiit aamma timersoqatigiimmik peqatigiiffimmi aallartitsivoq. Tamakku peqatigiinnermi inooqataanerit, peqatigiinnermi peqatigiinnerit tamakkua nukissamik tunisisaramik. Nalunngilarput ukiut 15-20 ingerlanerani peqatigiiffinni peqataasarnerit annikilliartortut. Immaqa taanna ineriartorneq aappaanut saatsinniarsariigutsigu. Immaqa arnat peqatigiiffiat aallarteqqilluagutik peqatigiiffik. Tamakku peqatigiiffimmi inuuneqarneq angerlarsimaannarnata. Apeqqut kingulleq naatsuarannguamik akisassarsi qanoq siunissaq qaamatigiva taama oqarsinnaagaanni naatsunnguamik Sara Olsvig? Soorunami siunissaq qaamavoq. Kisianni suliassarparparpassuaqarput Naalakkersuisut Inatsisartullu. Aamma tigussaanerulertariaqarput oqaannaratik naalagaaffinngorusuppugut. Tigussaasunngortittariaqarpaat taava qanoq, suna aqqutigalugu, kikkut suleqatigalugit, kikkut iligalugit, iligiinnermi tassani qanoq inissisimalluni, suut ila pisuussutit qanoq atorlugit, pisuussutigisagut uku aatsitassat kisimik eqqarsaatiginngilakka, imaattoq aalisakkallu. Kisianni pisuussutit inuttut pigisagut. Taanna tigussaasunngortitsinerunissaq taanna pisariaqarpoq kisianni nikallussanngilagut. Paaviaaraq Heilmann, qanoq illit isumaqarpit siunissaq qaamava? Kanani Nuummi putorsuaqarpoq. Illuatungaa isigigutsigu qaamaneruvoq. Kisianni aatsaat taanna pisinnaavoq ukiut pingasut qaangiuppata. Tassa akissutit. Sofia Geisler, illimmi qanoq isumaqarpit siunissaq, qanoq isumalluarnartoqartigiva? Soorunalimi isumalluarnartoqarpoq. Killormuani aamma eqqarsarnissaq immini isumaqarpallaarunanngilaq nukinnik pitsaasumik atuinissamut killilersuutaassammat. Taamaammat soorunalimi siunissaq qaamavoq. Kisianni tassa tassaniippoq aamma kikkulluunniit atorfissaqartinneqarmata. Kikkuugaluartut, kikkorsuugaluartut, kikkunnguugaluartut taama oqartarnitsitut. Tassanilu ilaapput inuusuttit. Hans Peder Kirkegaard, siunissaq illit qanoq isumalluarfigitigiviuk? Tassa inuit qanoruna inuit pikkorissut eqqarsaateqarluartut sulilluaannarpata qanoq allatut ajornartumik ajunngitsumiinneqassavugut. Taamaalilluta maani aallakaatitsinerput naammassinialissavarput, qutsavigissavagullu pulaartugut maani tassaasut Sara Olsvig, Paaviaaraq Heilmann, Sofia Geisler aamma Hans Peder Kirkegaard, tamassi unnummut qujanaq. Ja, qujanaq. Qujanaq.